Saluton carai kai bonvenon al nuovo episodio. Mi estas en la construaggio della universitato chi è trovigias mia laburciambro kai chi vi povas vidi. Estas nenio. Bone. Do, tio signifas che mi povas usi suffice tranquille multa in parto in della construaggio mem por pretigi la lezione in cui comencigios venonze maine comprenebre tutte per rete. Intertempe mi giù mian cafon cae vi resto con ni, char poste cun meditu cun ni. Saluton cae bonvenon al nova Zamenhof medito. Odio, mi volas leghi el tiron el unuela play malfazila tractajo de Zamenhof post la granda milito el iaro 1915 gestas prescau la politica testamento de Zamenhof cae pli precise la el tiro venas el pagio 356 char en lando con neutrala nomo la tuta natura plena egala raitezzo de ciui gia elogiantoi, pli au mal pli frue, nepre estos attingita, sed, en lando cum nomo genta, la ega raitezzo neniam estos plena cae daura, char la malfelicia nomo ne sole quaso pravigos, la plei mal noblain inter gentain maliustagioin, en la divers gentai landoi dell'Oriente Europa, sed ec en landoi pli civilisitai giciam confusos la capoin, ec de la plei honestai civitanoi, subtenante en ili ciam la opinion, cae senton, che la lando appartenas nur al tiu gento, cies nomon ci portas, cae ciui aliei gentoi estas in ci nur fremduloi. Carai ascultantoi, ciu vi povas iam imagi che en unuiginta Europa quasi oggi estus spezzo de uson stila stato oni nomu la croatian urbon rivero certio estas la signifo della nomo chiam gi estis sub la itala regno gi nomigis fiume cae compreneble la lingvo ludas la rolon chiam Zamenhof specife determinas en la gentai lingvoi, cae facte ne hazarde line nomas ilin naziei, shainas vere bona fono por politic fictia romano en esperanto, eble mi devos verci gin. Ja, sed shainas che ni havas pli urgiain temoin nun. Cae giuste protio mi volas memorigi al vi che ancora estas tempo por parto per la concurson inc per la maniero en quiu la covino changis nia in vivo. Do, antau ol gisi vin, mi volas nur diri che quelcfoie la visio de Zamenhof estis tiel for la tempo en quiu li trovigis vivi, che oni ne povas surprizigi se la esperanto movado devuigis el la ideoi de Zamenhof por atingi pli, mi diru, non tempan alion al la socio kai la plano por vivi cune. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.